Lakat sakbay ti aming gagayam, intay man na pastrikan, iti may isang report nga idanon ni Bombo Daniel Arzabal. Naimbag garabi, Bombo Daniel, go ahead with your report. Balagi kinamag iti otoridad iti iling San Juan na Loyon ti baysang suspect iti pinagtakawan nga napasama ka iti nablabas kaldao iti iling San Juan na Loyon. Dali ka babaan ti panakiplementar iti baysang search warrant ngadit nagbabamutan iti korte. Nabigbig iti suspect iti nagan nga Elmer Cabradilla. Agtapon ti talpulo kat talo adan asawa kan small scale miner. May basat report kinagdagan ti Burok 2 iti Barangay Irisan Syudad iti Baguio. Iti nang kamag kanya kat dakiti kamkabang iti San Juan Police Station. Katapatan ti PRO1 kan iti La Union Police Provincial Office. Kalpasan kan kabayatan iti na-implementar nga search operation babaen ti search warrant nga daan ti search warrant number 72 iti kaso rod nga panagtakawan kan iti search warrant kan itinag ni Honorable Judge Alan Ordomio iti first MCTC San Juan San Gabriel La Union iti pag-abangan nga kwarto daytoy suspect nga matarakan sa Jaya Barangay Ili Norte. Iti ili nga San Juan na La Union. Kabayatan iti search operation kat na kumpiskara kan kasabatan na naala. Manipod iti ikot iti suspect dagiti na dumaduma nga cellphone, assorted Apple phone, iPad, laptop, charger, kan kasabatan iti may isang piraso ti kwentas kan dagitoy kat maiapagrup nga naala ka dagitay napasamak nga panagtakawan wano robbery and theft incidents nga napasamak iti area of responsibility iti iling San Juan La Union. Naman pa'y nga adamot lang ti naala manibiging kwa nga caliber 22 nga daan ti duwa nga bala ken dadwa pay nga bala indam nga bala pay para lang iti caliber kat naala pay iti ikot daytoy dadakabat nga suspect. Iti suspect ken dagiti nakumpiskar nga items kat naiturong na dagdagos iti San Juan Philippine National Police. May palagi pabubudjin ng kaniti na palabas galdao kat adar iti sa saruno nga panagtakawan iti iling San Juan na La Union. Dati pinagtakawan iti July 10, 2022 alas 3:30 wano alas 10 iti balam sa Barangay Orbistondo San Juan La Union. May sa pinagtakawan sinarunuma dato iti pinagtakawan iti July 15 at 2022 sa Ili Norte San Juan na La Union. Si Maruno iti lang na palabas nga aldaw ti 17 wano July 17 na mamujina aldaw ti Domingo talo nga panagtakawan iti napasamak iti daytang aldaw iti iling San Juan na La Union. Iti maysa ka napasamak sa Ili Norte San Juan na La Union alas 8:40 ti agsapan doktaran nga dati panagtakawan. Kasabot lang iti alas 10:20 iti daytang lang aldaw sa lang Ili Norte San Juan La Union. Kabayatan lang iti detabot lang aldaw at dati pinagtakawan pa alauna 20 iti balang mga doktalan ijabot lang Ili Norte San Juan La Union. Kat kapong rito na sa sarunong pinagtakawan kat dangos kanagtignay dagiti kabang iti otoridad karunan na ti PNP iti iling San Juan La Union kat sinapulda iti posible nga akin aramid iti daytoy kat isukrod dayjay akin magda ken may tutudong involved iti napasamak nga panagtakawan iti iling San Juan na La Union bapamutan iti panakimplementar iti maysang search operation. Para ti Bombo Sudalibre dati ni Bombo Daniel Arzabal para sa Babansang Radyo ng Pilipinas consistent number 1 dito La Union Basta Radyo Bombo. Data nga report, Manipod, San Juan.